Sentru Saúde Baguia kontinua enfrenta problema menus pesoál saúde no falta ambulánsia. Sentru Saúde iha Postu Administrativu Baguia, Munisípiu Baucau, kontinua enfrenta problema menus pesoál saúde, ho nune'e postu saúde rua iha Baguia la iha médiku. Tuir responsavel estatístika informasaun Sentru Saúde Baguia, postu saúde Larisula ho Haikoni la iha médiku, ho nune'e husu ba governu atu aumenta tan médiku, hodi nune'e bele atende pasiente sira. Se ita haree fila fali ba fasilidade ne'ebé mak ita iha, ita iha fasilidade rua maka la iha médiku. Fasilidade postu saúde Osso-Una no postu saúde Larisula la iha médiku. Iha sentru saúde rasik iha tolu de'it, sedangkan iha Labateri ho Samlari ita iha médiku. Tanba ida-ne'e mak ami presiza tebes médiku. Tuir ba mós enfermeiru sira, no mós parteira, liuliu ba parteira, tanba oras daudaun ne'e ita iha parteiru ne'e, parteira ne'ebé mak ita koloka iha postu saúde sira, ita iha ida-ida de'it. Tanba ida-ne'e mak bainhira kuandu sira desloka tiha ba munisípiu atu bá tuir treinamentu ka enkontru ruma, entaun hakarak lakohi husik hela fatin, hodi nune'e ita-nia komunidade sira ne'ebé mak presiza halo atendimentu, sira labele hetan atendimentu tanba ho rekursu ne'ebé mak ita menus tebes. Ita haree fila fali ba área alokasaun ba médiku sira, ba pesoál saúde sira, Osso-Una ita presiza tebes médiku. Ita iha Larisula, ita iha enfermeiru na'in-rua ho parteira ida mak iha ne'ebá. Ita falta médiku iha ne'ebá. Tanba ita haree fila fali ba planu primeiru governu nian. Ne'e hodi hatete, ne'e ko'alia hatete katak iha tinan 2023, 2030, ita iha hakarak lakohi iha suku ida, iha médiku ida, parteira ida, enfermeiru ida, ho tékniku aliadu rua. Maibé até à data, realidade seidauk hatudu. Tanba ida-ne'e maka saida mak ita tau ona ba planu asaun, di'ak liu ita bele tau iha komitmentu para tanba ita tau fó ita-nia rekursu sira-ne'e ne'ebá, hodi nune'e bele atende ita-nia komunidade ho dignu. Aleinde ne'e, Sentru Saúde Baguia mós falta ambulánsia atu transporta pasiente sira. Ambulánsia iha ida, maibé uluk iha 2023, Land Cruiser ne'ebé maka aloka husi nasionál mai iha ne'e, hetan asidente iha Metinaro. Tanba ida-ne'e, depois de aat tiha, sira koloka fila fali ida ne'ebé mak uluk destaka iha Manatuto parte Laklóho nian, mai iha ne'e mas halai la to'o loron ida loron rua, bá halo tiha manutensaun fila fali mai aat, bá halo tiha manutensaun fila fali mai aat, tanba ida-ne'e mak difikulta tebes. Tanba ida-ne'e mak kazu hanesan Samlari bainhira kuandu inan isin-rua ne'ebé mak atu mai partus, ema hulan de'it mak mai, balun sira aluga fila fali transporte públiku mak mai. Mas ida-ne'e realidade ne'ebé maka Baguia hasoru mak ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka se bele di'ak liu tau kedas, tau fila fali ambulánsia ida iha ne'e, hodi nune'e ita bele atende ita-nia komunidade ho di'ak. Postu Saúde Baguia hamutuk haat mak hanesan Postu Saúde Larisula, Osso-Una, Lavateri no Samlari. Ekipa kobertura, GMN.